ʻE, ʻAna, mo mai. Mo mai, mo mai. I think more space. Yeah, over there. This one. Yes, and which way? This is the front one. That's where the head is. Yes, yes, please. Yeah. Okay, thank you. Thank you for confirming. Yeah, that's all. Did you see Grayson? Did you see Grayson? Oh, okay, so the only trouble is coming through the door here, it might be very narrow. Yeah. You might have to have one at one end, one at the other. Yeah. Maybe, is this door open? No, no, but I think that one is more space than that one. But it's all right. But even if the two leave the middle here, come around to help and then come in, maybe that's Yeah, it's all right. Oh, okay. And whereabouts do you want the head to be that way? And feet towards the... Yeah. No, Alexander. Oh, yeah. I can see. Yeah. Okay, so if you want to turn around now, so turn to face the head. Yeah. The right way. Yeah. Turn around now. Turn around, eh? Yep. Do you want the trolley bags? Did you want to? No, that's fine. Oh, sorry, I'm in the way. Sorry, back towards the agenda just a tiny amount. Yes, there, perfect. Would you like us to open the coffin and check that she looks okay? I think that's better. Yeah, would you gentlemen like to unscrew each coffin? Where would you like the coffin in place? Just the other way. Alexandra and I will just check that nothing has changed since we left. Thank you. Just tell us where he's parking. Tell him to wait till the funeral car goes out and then drive his ute. Yes, yes, because we want to be at the church by 7. Set up in the church by 7. Yes, yes. Siblings. Yeah, they come in. Ke fānau, fānau, mo kātaki mai fānau. Fānau, fānau mo mai. ʻOi, mo nofo mai mo. Lava pē ʻo nofo ʻi māloto mo eni. Mai fānau, no. Mami eni ia. ʻOi, mo nofo mai mo mami eni. Sise tō. Mo nofo mai mo mami. Kia ka ue pē hani ke nau lava mai ʻo nofo mai ke tuka fai tau hiva. Ko ia te tau kau hiva mo e meʻa ke nau mai ki ai. Ko e tau hiva ʻe ʻai ko kai. Kau hiva. ʻO mai ki au tonu. Nau lava. Te taimi ke lava mai kau hiva. Mau atu kau. Tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻetau lotolotonga. Ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fakaʻapaʻapa ki he pekia kuo ne ʻi ʻapi. Tau ki heʻene uitou, mo e fānau. Tapu foki kia Ienga, mo e fānau ngāue, haʻatau fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau. Tapu atu ki he fahu. Pehē foki ʻa e fakatapu kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e ngaahi fāmili, ko e kau fakafofonga, ʻa e tangata ʻe teau tuʻa, ʻe tuʻa atu, kae tuku ke faingamālie, ke fai talangofua ki he fāmili, ke fakakakato e fatongia pea ki heni ʻa e kau faifekau, ke fai ʻa e tau failotu welcome ki he pekia ʻoku ne ʻi ʻapi. Tau hiva. Fakamolemole, ʻoku ʻosi hena e fānau. Tau hiva ʻi he 545 ʻo e himi. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua ʻi he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Ke sātai pea sātai, te ke liliu ia. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. Huanoa kitaua ʻoku ʻota maʻu ʻi langi. Siʻa ta paletuʻa ke ta falala ai. Taʻe ke ta hanu pe fakatuʻokovi. ʻE ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Ko ʻene fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai e manupuna ʻoku ʻikai ke ʻao. ʻAsi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. ʻO lahi huanoa kitaua siʻene fanga pele. Neongo pē maumau he taʻu e ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, te ke liliu ia. Kātaki he taimi ni ʻe hoko atu e lau ʻa e tau folofola, hili e folofola te u fai ha kiʻi poupou, ʻa hili e poupou te tau toe hiva, pea fai ʻa e tau lotu, pea mo e hivaʻi mai ʻa e Tamai Hēvani, pea tau kelesi. Mālō. Lēsoni lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Tohi Palōvepi vahe hono 31. Veesi 30 ki he 31. Palōvepi vahe 31, veesi 30 ki he veesi hono 31. Hā ʻi he ngaahi lea ko eni: Ko e matamatalelei, ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Pea ko e hoihoifua, ko e meʻa hāmolofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻa e fakamālōʻia. Tuku hono ʻinasi mei he fua ʻo hono nima. Pea ke ne maʻu fakamālō ʻi he ngaahi matanikolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Te u lau atu ʻa e lēsoni tatau ʻi he lea fakapilitānia. Proverbs 31, verse 30 to 31. Charm is deceptive, and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Kole pē ke u fakamalumalu atu ki he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā pē ke u fai ha talangofua he efiafi ni, ke fai ha kiʻi poupou fakafāmili maʻa kitautolu. Pea ko e pō ni, koeʻuhi ko Kulisi ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, te u kiʻi talatalanoa pē au ia ki he moʻui ʻa Kulisi. Pea manatu melie pē ʻo fakafehoanaki ʻene moʻui ki he folofola ko eni naʻe toki ʻosi ʻetau fanongo ki ai. Pea kātaki pē siʻi fanga tokoua ʻi he ʻEiki, kakai fefine, ke tau sio muʻa ki heʻene moʻui, ko e fakaʻamu ʻoku ʻi ai ha meʻa lelei he moʻui ʻa Kulisi ke ako mei ai ʻetau moʻui. He ʻikai ke toe ʻaonga ʻetau vahevahe ia he efiafi ni, he kuo siʻi hola e fefine pe ko e tokoua ʻia Kalaisi. Ka kuo ne ʻosi tuku mai ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi fakatātā lelei ʻo e moʻui ʻa ha fefine Kalisitiane, ʻo e moʻui ʻa ha fefine naʻe manavahē ʻia Sihova, ʻo e moʻui ʻa ha fefine naʻe tui ki he ʻOtua, moʻui ʻa ha fefine naʻe fai ʻene ngāue ʻo ne ʻilo ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe ʻosi ai ʻene moʻui kae hoko atu ʻene fononga ki ʻitāniti. Ko e folofola ko ē naʻa tau fanongo ki ai ko e Palōvepi, ʻa ia ʻoku tala ai ʻa e faʻahinga fefine ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke talanoa eni ia ki he matamatalelei pe ko e talavou ʻo e sio ki tuʻa he mata. ʻOku talanoa eni ia e faʻahinga talavou fakalaumālie ko ē ʻoku ʻi loto ʻo haʻa fafine Kalisitiane. Pea mou ʻilo e fefine ko eni, mou sio kotoa mai hono tā. Ko e tā eni ʻo Kulisi, tala mai ko e teunga eni naʻa ne tui ʻi he ʻaho lotu ko eni ʻa e kakai fefine ʻo māmani. Pea sio, maʻu ʻe Kulisi e foʻi mata talavou, sio ki he fuʻu fānau talavou fakaʻofoʻofa, hoko pē kia Kulisi. Pea sio, naʻe ʻikai ke ngata pē e fakaʻinasi ʻe he ʻOtua ʻa Kulisi he matamatalelei mo e talavou. ʻIsi, vakai ʻoua te ke toe sio koe ki ha taha. Nofo koe ʻo tauhi e fuʻu fānau fakaʻofoʻofa ko eni. Kae kehe, naʻe toe ʻamu ange ʻe maʻu e moʻui ʻa Kulisi ʻa e ngaahi nāunau fakahēvani, ʻa e ngaahi nāunau ha fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova. Maʻu ʻe Kulisi, ʻoku mou ʻilo kotoa pē Kulisi ko e fefine fiefia. Pea ko e taha eni e meʻa ʻoku ou ako lahi ai, talu eni mei he pō Sāpate mo ʻeku sio, mo ʻeku fanongo. ʻUluaki pē ʻeku sio ko ʻene fānau. He naʻe ngata pē ʻeku sio ki he fānau fefine kei pēpē ʻa ē naʻe papi ʻa Vai ʻi he siasi ko ē he Valley. ʻIkai ke u sio au ʻi he ongo tamaiki tangata. Pea ko e sio ko ē ʻi he ongo tamaiki tangata, sio e fakaʻofoʻofa mo e talavou e fānau. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku hā mai e moʻui ʻa e fānau ko eni, ʻa e meʻa naʻe tō ʻaki ʻenau faʻē heʻenau moʻui. ʻUluaki, fakaʻapaʻapa. Ua, fiefia. Tolu, ʻofa, mataʻofa kātoa e fānau ko eni. ʻI heʻete aʻu mai ʻo sio kia nautolu te ʻilo. Fielau. Fielau Kulisi. ʻO aʻu mai ko e toki sio heni hono ʻapi. Fielau. Ko e anga eni e ola e moʻui ha fefine. ʻOku fakanāunau ʻene moʻui ʻi he ngaahi koloa fakahēvani. ʻIsi, kuo siʻi hola hoku hoa ngāue. Ko e manatu fakakaukau eni ʻene moʻui ko pē. Sio ange ai ʻemau ako hiva ʻanenai. Pea ko e ʻeke ange ʻe hoku hoa, ko e hā e ʻuhinga ʻetau hiva e foʻi himi ko ena ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Tala mai ʻe ia, meʻa tala mai ko e hiva manako eni ia ʻa Kulisi. Pea u fanongo ko ē ki he foʻi hiva, ʻoku lau pē ki he tō pulapula lelei mo e tō ngoue mo e fielau. ʻOiauē ʻOtua, fakafetaʻi. Kuo ke ʻave hoʻo fefine, pea manatu ʻo sio. Ko e ngāue ko ē pe ko e moʻui ko ē ha tokotaha faama, tapu mo ia, ʻe pehē ni. Tala mai ʻe maʻu ʻa e pulapula, pea filiʻi mai ʻa e pulapula lelei taha. Pea vahevahe ʻa e pulapula ko ia, pea ō ʻo tō. Pea ʻosi ko ē hono tō, tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e taimi ʻamanaki. Hē? ʻOku ʻi ai ʻa e taimi ʻoku siʻi lotua ai ʻe Kulisi pea mo ʻIsi ʻa e ngoue, he kuo siʻi na moʻui ia ʻo tuku ki he ʻOtua. Pea tala mai, ko e fuʻu kātaki fualoa ko ia he taimi ko ē ʻoku tō ai ngoue ʻi lalo he kelekele, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ko ē ʻamanaki lelei. Pehē pē, tonu ke pehē ʻetau moʻui faka-Kalisitiane, haʻa fafine. Neongo ʻa e fepehēʻaki holo ʻetau nofo ʻi māmani ko eni, kae tukulotoa pē ʻiate kitautolu ʻa e tui mo e ʻamanaki lelei, ʻoku ʻikai haʻatautolu e māmani ko eni. Ko kitautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai hotau ʻapi ʻi langi. Pea siʻi moʻui ai ʻa Kulisi ʻo fakakaukau mo e ʻamanaki mo e lotu ki he ʻEiki. Ke siʻi fua lelei ngoue ke hā, koeʻuhi ko e sio ki hono tauhi e fāmili. Ngaahi kavenga kehekehe, ngaahi ʻaho ki, lahi ngaahi ʻaho ia ki muʻa. Tukituki e matapā homau ʻapi. Ko Kulisi eni ʻoku siʻi tuʻu hake mo ʻIsi ʻo fua hake ʻa e ngaahi puha ʻufi mo e leasitika, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Tala mai e fefine ʻikai ha meʻa ʻe maʻu, ka ko e sio hifo ʻa e fefine taʻe-ha-ngoue ʻi he fua ʻo ʻene ʻufi. Ka ʻoku ne tala pē Kulisi ʻa e fakaanga fakatōkilalo, ʻa e anga fakaholomui, holoholomui. Ka ʻoku ne maʻu ʻa e tui mo e ʻofa mo e fiefia ki he ʻOtua. ʻOua te tau toe tokanga tautolu ia koeʻuhi ko siʻi Kulisi. Ka tau fakakaukau tautolu ʻiate kitautolu. Children, your mom was a beautiful woman, both outside and inside. But most of all, he was a woman of faith. She helped your dad, she helped all of you, and even in everything that you display in your behavior, it reflects the work your mom planted in your lives. And even talking with Loto the other night, Loto was actually quoting from this proverb, Proverb 31. And how did he know that? Ko e ngāue ia ʻene faʻē, ʻalu holo Loto mo ʻene faʻē, ngaahi faʻēnga lotu. ʻAna, Vai, Pele, Maikolo, don't forget. Do not forget ʻa e ngaahi akonaki kātoa naʻe fai atu ʻe hoʻomou faʻē kia kimoutolu. Tauhi ʻaki homou fāmili, ʻo hake ai homou fānau ki he lotu mo e tui ʻOtua. Pea mou manatuʻi siʻomou tamai. Remember your dad. She is now gonna be the dad and the mother of the house. So all the love you gave your mother, give to your father. And bring up your families just as your mom has done the same. Ko ia ai siʻi haʻa fafine, mo kitautolu haʻa Kalisitiane, sio ange ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo ha moʻui ʻoku ʻapasia kia Sihova. Fai pē ʻene ngaahi ngāue ʻi māmani ko eni, haʻu ʻo sio e fuʻu fale, sio. Manako e ngaahi meʻa lelei. Manako e ngaahi meʻa ʻoku taau. Manako ko e iku lelei e fāmili mo e fānau. Pea u talanoa foki mo e tuofefine lahi ʻo ʻIsi ko fanongo pē. Talamai e tuofefine lahi ʻo ʻIsi, siʻi ē, fakangalongataʻa e anga ʻo e fefine ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke u fie faʻa haʻu ai heni. He ʻoku hanga ia ʻo akonaki e fānau, ke lue hake e fānau ia mei hē ki taʻutu he ʻo tuli, ʻoua te nau ō mai ʻo ofi mai ki ai. Pea ʻoku hangē ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ngali tuli, tui pē ʻo totolo e fānau. Ngaahi meʻa lelei naʻe tuku hono loto. Hā ia ki tuʻa. ʻOku pehē tofu pē e fānau ʻa e ʻOtua. The daughters of God, the sons of God, ʻa ē ʻoku tukulotoa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he tui, mo e ʻofa, mo e fakafetaʻi, mo e fiefia, mo e nofo melino mo e kakai. Ko eni e ngaahi fua ne ʻomai kātoa ʻe Kulisi, ako ai ʻeku moʻui, pea fakaʻamu pē ʻoku ako kātoa ʻetau moʻui. Pea talamai e folofola ʻi he veesi 31, tuku, tuku hono ʻinasi, sio ange, tuku hono ʻinasi mei he fua ʻo hono nima. ʻIloʻi, ka ʻi ai ha ngāue lelei ha fafine pe ha tangata, ʻoku totonu ke tau fakamālōʻia. ʻOku ʻi ai foki e kakai ʻe niʻihi ʻe sio atu ʻe siʻi lelei mai ʻa e ngāue ʻa e taha ko ē, hangē ʻoku ʻi ai e kiʻi loto kovi ia pea ʻikai ke fakamālōʻia ia naʻa sai ange e taha ia ko ia. ʻIkai, ko e fānau ʻa e ʻOtua, talamai hā, ke tuku ke ulo atu hoʻomou maama, ke sio ʻa e kakai hoʻomou ngaahi ngāue lelei pea hā, fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi hēvani. Ke pehē ʻetau moʻui. When you see someone do great and good work, praise them and especially praise God. Fakamālōʻia ʻe maʻu pē ʻOtua pea talamai leva. Pea ke ne maʻu fakamālō ʻi he ngaahi matanikolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. Kulisi, we salute you. We praise God for your life. Pea ʻoku mau fakafetaʻia ʻa Sihova, koeʻuhi ko hoʻo ngaahi ngāue lelei. Hā ʻi hoʻo fānau, fanga mokopuna, kae tautautefito ki he siʻi hoa. ʻOku ke ʻilo pē, ʻIsi, hoʻomo feʻao mai mo ho hoa. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange pea mo e lotu. Mau lotu mai maʻu pē maʻamoutolu. Ko e foʻi uike ko eni ʻetau haʻu mo ʻeku sio pē mo ʻeku fanongo. Fakafetaʻi. Mohu ʻa ʻapi ni ia. ʻIkai ke ngata pē ngaahi mohu, ngaahi meʻa kehekehe. Ka toe ʻamu ange ʻa e mohu ʻi he ngaahi koloa fakalaumālie. Pea ko e lau pē ʻa e folofola, fuofua fekumi ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea hā, ʻe foaki atu e ʻū meʻa kotoa pē ko eni maʻamoutolu. Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added. Sio ki he lahi e ngaahi meʻa kuo add mai ʻe he ʻOtua ki he moʻui ʻa Kulisi naʻe fekumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe fai ʻene tui mo ʻene ʻofa ki he ʻOtua, fakahā ia ʻi heʻene ʻofa. Ko e fefine ʻofa, fefine foaki, fefine fiefia, fefine naʻe melino mo e taha kotoa pē, fefine naʻe manako e ʻalu ki he lotu, pea tauhi ki hono ʻOtua, ʻo fai ʻaki hono tauhi ki heʻene fānau, hono husepāniti, fāmili, pea pehē ki he siasi mo e community. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke akonekina kitautolu, ke tau foki atu hotau ngaahi ʻapi, ko e ʻi ai ha liliu ʻetau ngaahi moʻui, koeʻuhi ko ʻetau ako pea mei he moʻui ʻa Kulisi. Kae tautautefito ʻe toe ʻomai e folofola ʻa e ngaahi founga mo e ngaahi ʻalunga ʻoku totonu ke tau fou ai he māmani ko eni. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe ui mai ai ʻa e ʻOtua, kuo tau ʻosi mateuteu, pea ʻoku tuku kotoa hotau loto ʻa e fonu, ʻofa ki he ʻOtua, tui, pea mo e ʻamanaki lelei te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ʻIsi, ʻofa lahi atu kiate koe, pea pehē foki ki he fānau kātoa. Ko Pele, Siosiʻana, ko Vai, Maikolo, pea mo Tangiloto. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. God bless you, and we thank you for your mom and the times that we all shared. And may God continue to bless all of our lives and know that we are God's children and He is with us. You are greatly loved by all of us and especially by God. In Jesus' name, amen. Ke tau toe hiva ʻi hono 441 himi, 441 ʻo e himi. Tama ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou, ke tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo fai totonu. Tama ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou, ke tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, tui pē ʻo fai totonu. ʻOua te ke loto foʻi, ʻio, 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 Tupou. ʻOku ofi ʻa e tokoni, tui pē ʻo fai totonu. ʻOua te ke loto foʻi, ʻio, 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 ʻOua te ke fuʻu falala ha faʻahi ʻa poupou, takitaha fai maʻana, tui pē ʻo fai totonu. ʻOua te ke fuʻu falala ha faʻahi ʻa poupou, takitaha fai maʻana, tui pē ʻo fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, tui pē ʻo fai totonu. ʻOua ʻe tuku ha meʻa muʻa, ʻoua ʻe ofo ha foʻou. Pāki pē ki he ʻOtua, tui pē ʻo fai totonu. ʻOua ʻe tuku ha meʻa muʻa, ʻoua ʻe ofo ha foʻou. Pāki pē ki he ʻOtua, tui pē ʻo fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, tui pē ʻo fai totonu. Kapau ʻe ʻita ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki, tui pē ʻo fai totonu. Kapau ʻe ʻita ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki, tui pē ʻo fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, fai totonu, tui pē ʻo fai totonu. Ke tau lotu. ʻEiki, Ko koe homau nofoʻanga. ʻIo. ʻI he toʻu tangata mo e toʻu tangata. ʻIo. ʻI kei fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga. ʻIo. Ke fanauʻi e māmani mo e fonua. ʻIo. ʻIo, talu mei muʻa ʻo laʻi kuonga. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e ʻOtua koe naʻe ʻikai ngaohi. ʻIo. Ka naʻa ke hoko mai pē. ʻIo. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo kamataʻanga mo haʻo ngataʻanga. ʻIo. Ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kimautolu maʻu pē, maʻu pē. ʻIo. Ko homau hūfangaʻanga koe mo e mālohi. ʻIo. Ko koe homau tokoni he taimi e mamahi. ʻIo. Mātuʻaki ofi. Neongo ʻoku liliu ʻa e meʻa naʻa mau maheni ki ai. ʻIo. Kae fakafetaʻi ko e ʻaloha ʻoku ʻiate kimautolu. Mau lau monū mo lau tāpuaki ai. ʻIo. He ko homau tauhi koe he ʻikai te mau masiva. ʻIo. Neongo ko e loto fale hoko ai e fakamasiva. ʻIo. ʻE lava fēfē ke mau masiva. ʻIo. He ʻoku ʻiate kimautolu ke fai homau fakanonga, homau tauhi. Ko e ʻOtua ia ʻoku mau lotu ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku feohi maʻu pē pea mo ʻene fānau. ʻIo. ʻOku mau ʻi heni ke kau fakataha mo e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. ʻIo. ʻIsi kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. ʻIo. Pea mai e kau faifekau ke mau fefakamoʻoniʻaki. ʻIo. Ko koe ia naʻa ke foaki. Ko koe pē ia ʻoku ke toe toʻo atu. ʻIo. Mau fakamālō pē hoʻo fakaʻatui. ʻIo. He ʻoku ke ʻave taha, kae tuku pē taha. ʻIo. Mau koloa ia. Ko ʻemau maʻu e ʻOtua ʻofa. ʻIo. ʻOku ke tali ʻemau lotu, ke kau heʻemau meʻa kotoa pē. ʻIo. Ko e koloa ia ʻo e efiafi ko eni. ʻO e folofola kuo ke ʻomi ke mau fanongo ki ai. ʻIo. Naʻe ʻi ai e talanoa mālie ʻo e Sāpate ko eni. ʻIo. Foki e ongo ākonga, ko e foki ki ʻEmeasi. ʻIo. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e talanoa naʻa mau pehē, ko Sīsū ko ia ko e Mīsaia ia. ʻIo. Ka ko e talanoa ʻoku pulia hono sino ʻoʻona. ʻIo. Ka mālie ko e ʻalu ʻa Sīsū ʻo nau fononga. Ke fakamahino pē ia ʻe he ongo ākonga mo kimautolu. Naʻe ʻuhinga hoko mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke pekia ka fakafoki kimautolu ki he tākanga. ʻIo. Ko homau monūʻiaʻanga ia. He naʻe ʻikai ngaohi kimautolu ia ke liʻaki. ʻIo. Naʻe ngaohi ke ʻofa. ʻIo. Mau monūʻia. ʻIo. He naʻe fai tuʻunga pē ʻofa ko ia. ʻIo. Lolotonga pē ʻemau angahala kuo pekia Sīsū. ʻIo. Ko e ʻofa moʻoni ia. ʻIo. Ko e ʻofa ia ʻoku fai ki ai e talanoa e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻIo. ʻOku ʻikai fiemaʻu he talanoa e poto ko Solomone ʻa e meʻa ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e talavou mo e fakahōifua. ʻIo. Ka ko e matamatalelei. ʻIo. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ʻoku fakahōifua ia ki he ʻOtua, ʻa e moʻui ʻapasia. ʻIo. Ko e ʻapasia, ko e moʻui ʻoku talangofua. Ko e moʻui ʻoku anga fakatōkilalo, anga fakasevāniti. Ko e kaunanga ko eni ka ko e faʻē ko eni. Ko ʻene moʻui ia. Naʻe moʻui fakatōkilalo. Faingofua ʻapasia ʻOtua. He naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia hono ngataʻanga. Naʻa ne ʻiloʻi ko ia ko e efu pē. Ka naʻe pekia Sīsū ke moʻui ai. Naʻa ne ngāue ʻa ʻene tui. ʻO haʻata ia ʻi heʻene moʻui. Ko e fefine fita ia. Naʻa ne feinga ki he lelei taha. Maʻa hono husepāniti kae ʻumaʻā ʻene fānau. Ke fakamahino ko e moʻui ʻapasia ia. Naʻe tauhi ʻene fuakava ʻo aʻu pē ki he ui ʻa e ʻAfiona. Ke fakamahino ko e anga e fakaʻapaʻapa. Ko e anga e talangofua, ko e anga e ʻofa. ʻOku hoʻata ia ʻi heʻene moʻui. Ne meʻa mai ki heni. Ko e pō fakaʻosi pē eni. ʻI hono ʻapi hangē fakataukei naʻe fai he faifekau. ʻEne foki mai ʻapi. Pongipongi, ʻo teu ʻene folau. Fai e fakamāvae. ʻEne ʻalu ki hono ʻapi malu. Ka ko hono laumālie ʻiate koe ia. He ko ʻemau mate, mau foki homau laumālie ki he ʻapi. Mau fakafetaʻi pē. ʻE maʻu ha faʻē. Hoko ko e uaifi, ko e kui. Naʻa ke ʻomi pē ʻa Kulisi. Ko e hā e lelei taha ʻo ʻene moʻui. Naʻa ne fai pē ʻo aʻu ki he lelei taha. ʻO ne tau ʻene tau lelei. Ne lavaʻi ʻa ʻene fakapuepue. ʻE aʻu mai ki hoʻo ui, ʻe ʻOtua. Naʻa ne tauhi ʻene tui totonu. Mālō Kulisi. Ko lau ʻa ʻaloa maʻu ho pale kalauni. Ko e pale ʻamalani ʻo e moʻui taʻengata. ʻE holoholo ai ho loʻimata. ʻE tuku ai ʻa e ongosia. ʻE te ke feʻao ʻi he taloni. Fakafetaʻi. Kau takalangi. ʻIkai pē kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e langi. ʻOfa ʻataʻatā pē ia ʻe ʻEiki. Ko ia, hangē ko e poupou kuo fai he faifekau. Fonu ʻa e ʻapi ni he koloa fakaʻitāniti. Ko e lotu lelei naʻe haʻu mo Sīsū. Makatuʻunga pē ia he fua ʻa e ngāue ʻa Kulisi. Toki ʻiloʻi pē, hangē ko homau tala, ko hoto ʻulungaanga he ʻaho ʻo ʻete pekia. ʻAsi pē ia he faʻē ko eni. ʻOku fakamālō he maʻu ʻa e koloa lelei ko eni ʻe ʻOtua. Koloaʻia ai e loto fale. Loto fāmili mo e lotu mo e siasi. ʻE mau taʻimālie ai. ʻOku ʻi ai ko e fakaʻaiʻai kiate kimautolu ʻoku mui. E fānau, kae ʻumaʻā e husepāniti mo e fāmili. ʻOtua ʻe hoko atu ʻa ʻetau feʻao, mo ʻetau feohi. Pongipongi na, fakahaʻele siʻi Kulisi ke fai ʻa e malanga fakamāvae. Kau he faifekau mo e folofola ke fai ʻaki ʻemau fakamāvae. ʻE tāpuaki mai kimautolu. Ko ʻemau ʻi heni pē ʻamautolu ke piki uma kae vaevae manava. Ke fefakamoʻoniʻaki ʻOku mau tali, pea ʻoku mau fai e fekau naʻa ke fai. ʻIo. Pea ke fekauʻi kimautolu ke mau fai, ke mau feʻofaʻaki. Hangai fofonga mai ā ʻOtua, ongona e fakahā lotu ʻoku fai. ʻIo. Ke fai ai homau fakakakato. ʻIo. ʻEmau lotu, ʻemau fakafetaʻi ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi māfana ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia siʻi moʻui ʻa ʻIsi, pea pehē foki ki he fānau mo e fanga mokopuna, pea pehē foki kia kitautolu hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kau pē ki he ʻOtua ʻetau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻOtua. Pehē ki Haʻa Mafi, lau ngāue, mo e haʻa matāpule. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he kau faifekau kotoa pē. Kuo ne fai hono tataki fakalaumālie kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu ki he tokotaha kuo ne fai hono fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku ne tokota, ka ʻoku ne malimali mai pē. Ko e faʻē, ko e vasi koula, ko e kui, ko e fāmili, taʻahine ko Chris Moala Tuitupou. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau, pea pehē ki he fāmili, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, pea mo e ongo kāinga kuo tau lōnuku mai ʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho kuo tuku taimi maʻa e faʻahinga ʻo e tangata ke tau fakalaulaulotoa ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Seuke, ka kuo hanga ʻe Chris ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he ʻaho ni ke fai hono fakamāʻopoʻopo, ko ia ko e hala fononga ʻoku tau foua. Ko e fakamālō lahi ia ki he kau faifekau ʻoku laveʻi kuo foki mai e fefine ki he ʻapi naʻa ne teuteu. Ko e ʻapi pē ia ʻi māmani. Ka ʻoku ou tui, ko e meʻaʻofa fungani ia, kuo toe fakamanatu mai he kau taulaʻeiki, kuo tatau mai ʻa Kulisi. He ko e ʻapi ia, kuo toe lelei ange ia hono teuteu ʻe he ʻOtua. ʻE talitali ki ai ʻa e faʻē ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu pē ʻa e loto houngaʻia. Talu pē mei he Sāpate, kuo tau situʻa mei ai ʻo aʻu mai ki he Sāpate ko eni. ʻOku ou laveʻi ko e uike kakato ia ʻe taha. Mo e tuku homou taimi ka mou meʻa mai. Ngalingali ʻoku ʻi ai ha meʻa naʻe malava ʻe he fāmili ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e ngāue naʻe fai ʻe he kaunanga ko eni. ʻOku ou tui ko e tumuʻaki ia ʻa ʻetau feohi ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ia he ʻaho ni. Pea ka ʻoku toe pē, taimi siʻi pē. Pea tau māvae, pea ko e faʻē eni. Ka ʻoku ʻanaʻanaki mai ʻa hono leʻo, mo ʻene fai fatongia. Pea ʻoku ou manatu ai he talanoa ko ē, ʻo e lea Tonga ʻoku taka ʻi he fonua Tupou pea mo houʻeiki. Kuo na pangapanga mālie. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e toutai naʻe fai ia ʻe he kakai. Naʻe lalanga e muiʻiau. Naʻe mei he muiʻiau ʻe taha ko e panga. Ko e muiʻiau ʻe taha ko e napa. Ko e taimi ʻoku nau toho mai ai ʻo fakafetaulaki, pea ʻoku na pangapanga mālie leva. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu, pea mo e fakatuʻamelie. Pehē pē fai fatongia naʻe fai he faʻē ko eni. Ko ʻene tatau mai ko ʻena pangapanga mālie ʻene fai fatongia. Tuku kia Sātai. Ko e tokotaha totonu ia ke fai ai ʻetau fai ki ai ʻetau ngāue he meʻa kotoa pē. Ko ʻetau tala ē, ka ko e fatongia kuo fai. Fakamāvae ʻoku tau ʻamanaki ke tau fai ki ʻapongipongi. ʻE pa pehē ni, toka pehē ni e faʻē, fakaʻosi pea ko e fānau. Ko e fakahā e lea ʻapongipongi, he taimi 7 pongipongi. ʻI he falelotu North Lake, Exis Church, ko ʻetau tuʻasila fika ʻuluaki, Natalia Katinia Parade ʻi North Lake. Ka hili ʻa e ouau ʻi hono ʻaofia ʻaho pea mo hono malangaʻi, pea toki fai atu ia ki he fale faitoka ʻi Redcliffe. Ko ia ʻa e tala hotau tuʻutuʻuni he pō ni. Ko e fakamālō lahi atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi papanaki ʻoku teuteu ai pē Solo kae ʻumaʻā e fakatehina. Ka hili eni, mou meʻa atu pē, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻi he matapā. Fakaongo atu pē, fakahā e fononga ke hoko atu ʻa e fai fatongia. Ko ia pē fatongia, leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e meʻa pau ke fakaʻatā atu ʻetau, ʻi ai ka e meʻa ni ko e kau. Ko e hā, kita fakaʻosi ke tau, nē. Fakaʻatā ai pē ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Mou ʻomai pē ʻiloa kita mo Kulisi. Mālō. Mālō. ʻE kei talavou. Easy. Thank you. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu mo e kelekele ʻeiki. Tapu mo e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu mo e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Ko e tapu atu kia ʻIsitelī kae ʻumaʻā e fānau. Tangata ʻiate kita ʻo fai tuʻa. ʻIsa. Naʻa kuo ngalo ʻemau ʻofaʻanga. Fakatapu atu Christina Fitupo. Ko kimautolu eni mau lele mai ʻa e tuʻunga finemātuʻa naʻa ke fiefia ai. Ko e ʻaho lotu ʻa māmani naʻe ʻikai ke puʻia ai koe. Kuo ke hola, Christina. Naʻe ʻomi pē ko e kaungātāmaki, fiefia pē koe ia ke ke haʻu ke kaungātāmaki ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. Makatuʻunga ʻi he fononga ʻa ko eni, ko e fononga pē ʻa e kakai fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku tataki mai e kau fefine ʻi he mahuʻinga e meʻa naʻa ke mahuʻingaʻia ai, ko e lotu ʻa e ʻEiki. Faifekau, naʻe ʻikai ke kouna ʻa Kulisi ia. Tau haʻu pē au ia ko e talafekau. Ko ʻene tali pē, tali pē kapeatā ke ma hiva. Talaange pē kapeatā, taaʻi mai pē fasi ia. Langa mai kau tali atu. Kulisi, tuʻu mai ke tau hiva. Ko e fononga e kau fefine mahino, tuʻutuʻuni ʻa langi. Ka te mau mamahi pē, he ko e feohi naʻe fiefia. Fakaʻatā mai pē muʻa ke fai atu haʻamau taʻataʻa. ʻA e tuʻunga finemātuʻa, kaungātāmaki, ʻi he ʻaho lotu ʻa māmani. Mālō. Leveleva e malanga. Fakafetaʻi. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he houa ko eni, ko e 400 ʻa e himi ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuʻumu. Ko e matamata houhau ē, ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. ʻOua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuʻumu. Ko e matamata houhau ē, ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻalonga pē, ʻe hā kotoa mui. Tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻalonga pē, ʻe hā kotoa mui. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Ko e 116 e ngaahi Saame. Te u kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono fā ʻo e konga. Pea hiki mei ai mei he 12 e konga, ʻo tuku ki hono 19. Saame 116, veesi ʻuluaki ki he 4, 12 ki he 19. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e folofola: ʻOku ou ʻofa au kia Sihova, koeʻuhi kuo ne ongona hoku leʻo mo ʻeku hūfia. Ko e meʻa ʻi heʻene ofeʻi hono fofonga kia kita, ko ia te u tautapa kiate ia ʻi hoto ngaahi ʻaho kotoa. Naʻe haʻo au ʻe he ngaahi kafa ʻa mate. Naʻe moʻutāmakia au ʻe he ngaahi kupenga ʻa Hētesi. Ne u ʻilo ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi pē. Ka ko e huafa ʻo Sihova ne u tautapa ki ai. Sihova ē, fakahaofi muʻa ʻeku moʻui. Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻofa kia kita? Te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova. ʻIo, ka u fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Tauange mo Sihova, he ko hoʻo tamaioʻeiki kita. Ko hoʻo tamaioʻeiki mo e tama ʻa hoʻo kaunanga. Kuo ke vete hoku ngaahi kafa. Te u feia ki ha ʻAfiona ʻa e feilaulau fakafetaʻi, ʻo huʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku ngaahi tuku moʻui kia Sihova. ʻIo, ka u fai muʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa, ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo e fale ʻo Sihova, ʻi he lotolotonga ʻoʻou, siʻi Selusalema ē. Haleluia. ʻĒmeni. Tapu, fakafetaʻi ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he houʻeiki maʻa e haʻa matāpule. Tapu ki he fahu maʻa e ʻulumotuʻa. Tapu ki he haʻa taki lotu, he ngaahi potu siasi kotoa pē. Tapu ki he ongo fāmili. Pea tau tapu mavahe eni ki he pekia ko ʻEʻepa ʻa Kulisi, kuo kau mai ki he loto ʻa e kakai fefine ʻo māmani. Kae hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei muʻa, ke ʻatā mo au ke fai ha kiʻi tokoni fakalaumālie ʻi he veesi mo e folofola naʻe lau maʻatautolu. Ko e Saame pē ia ʻo e ʻaho ni, ko e Saame pē ʻa Kulisi. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ʻa Kulisi, ka ne hā mai ʻene fōtunga he ngaahi feohiʻanga ne mau ʻi ai, he ngaahi kakai fefine kotoa pē, mei he ngaahi potu siasi kotoa pē. Potu siasi kehekehe mau kai kau ki ai, ko e fefine fiefia. Ko e fefine naʻe ʻilo ʻOtua. Ko e fefine naʻe moʻui ʻaki ʻa e anga maheni ki he taha kotoa pē. Pea felau ko e Saame pē ʻa e ʻaho ni, ko e Saame pē ʻaʻana. ʻOku ʻofa ia he ʻOtua, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakalotolahi kiate tautolu, ke tau ʻofa ʻi he ʻOtua. Ko e tokotaha pē eni ia ʻoku feʻao pē mo e ʻOtua. Ko e hā e meʻa ke ne fai eni ke ʻi heni ʻi māmani? Ko e fakahaaʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua ki he kakai kehekehe kotoa pē. Pea ʻoku mau ʻinasi ai ʻa e ʻaho lotu ʻo māmani he ʻofa ko ia. I didn't know Kulisi personally, I'm the younger generation of the older generation who are these women, this group of women who just pray. Every year they pray for a different country. And Kulisi, as I have found out, was part of the movement of the north side. And it broke from the south side, it started the north side, so it'll be closer to everybody who can attend. She was a happy lady. I was told that she would try her best. In every occasion, when they got together, she brought joy. And the psalm today is someone who has a personal relationship with Jesus. She had that personal relationship. When she faces challenges, she called on God. She thanked God for everything that has happened. And today, she has given us a message to continue on thanking God. Amen. Te mau tuʻu mei fē ke fai ha fakataufolofola ki ho ʻAfio. Ko e kau angahala kimautolu, ko e loungutu ʻuli, ko e taʻetaau ʻa e moʻui. Kae tālunga ka mo pekia ho ʻAlo, ke mau hao hake. Mau fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni. He neongo ko ʻemau fakatahataha mai ʻi he ʻatanga ʻo e mamahi, ka ʻoku meʻite homau laumālie, koeʻuhi ko e tokotaha ʻoku tuʻunga ai ʻo ʻemau ʻi heni. Pea moʻoni ʻa e fakataukei ʻa e faifekau ʻi he Saame ʻo e efiafi ko eni, ne fakafōtunga ʻa e ʻulungaanga ʻo e tokotaha ʻoku mau fakatahataha. Mau koloaʻia he meʻa hono kotoa. Tangi homau loto he mau manatu, ʻe ʻOtua Māfimafi. Pea mau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio he taimi lahi ʻikai ke mau ʻilo koe. Ka ko e ʻulungaanga ʻo e ʻAfiona ʻoku ke fotu ha feituʻu. Ko e efiafi ni kuo uki kimautolu, koeʻuhi pē ko e tokoua koe, ko e faʻē, ko e kui, ko e kaungāmeʻa. Ke mau felelei mai pea mei he ngaahi potu kehekehe. Pea moʻoni pē ʻOtua Māfimafi, ko e hingoa kuo ongoongo lelei, ko ia ʻoku tonu ke mau haʻu ki nofo. Pea tala pē ia hono ʻaho ʻa e ʻulungaanga nai ʻi he kaunanga ko ē. Ka mau ka fakamatala e ʻaho ʻe pōni pea poʻuli pea mo e ʻaho na, ke fakamatala lelei ʻa e ʻAfiona naʻe hā pea fotu ʻi he kaunanga ko ē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku mau fanongo ki ai, fefine fiefia. Pea talanoa pē ʻOtua Māfimafi ʻa e folofola, mou fiefia maʻu pē. Lotu taʻetuku. ʻI he meʻa hono kotoa pē mou fakafetaʻi. Naʻe pehē ni ʻa e ʻulungaanga fefine ko ē. Ka mau fakaʻānaua pē ʻOtua Māfimafi ʻemau ʻilo ʻa e moʻui ʻa Kulisi, ako ʻemau moʻui. He neongo ʻemau lau taʻo he nofo he lotu, ko e pē taimi ia ʻoku hangē kuo mau toe tau holomui. Ko e fefine ko eni tatau pē ha meʻa pē. Pe naʻe masiva hono nima, ka naʻa ne pole. Koeʻuhi pē ko ʻene pole he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻemau moʻui. Kulisi. Muʻomuʻa atu. Kae muimui atu ho kaungā fononga. He ko e hala pē kuo papa, kuo pau ke fai fou. Kae tuku pē muʻa ke mau ako. Hangē ko e fakaʻamu pē hangē ko e kuo talaki ho ʻaho. Ko e meʻa ia naʻa ke moʻui ʻaki. Ko e ʻOtua. Naʻa ke tui ki ai. Fai e meʻa kotoa pē he lelei taha. Fai e meʻa kotoa pē he ʻosi ki ha velenga. Ko e liʻaki e moʻui, ko e ui pē ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai te ke sio koe pe hala ha meʻatokoni ke maʻu ho fāmili. Ka naʻa ke polepole, ke fakamahino, ko e tokotaha ʻoku moʻui fiefia, ko e tokotaha ʻoku moʻui ʻia Kalaisi. Mau ʻofa atu Kulisi. ʻOfa atu e kakai fefine ʻa loto māmani. Kiate koe. Te mau ongoʻi he taimi ʻo e lotu ʻo e taʻu ka hoko mai, ʻo e hoko mai. Te mau manatua koe. Kae fakafetaʻi pē muʻa e tā sīpinga ke mau muimui atu. Mau kei fakafetaʻi he meʻa hono kotoa. He tuku pē muʻa e ʻOtua Māfimafi ke akoʻi kiate kimautolu he taimi hono kotoa pē. Ke mau fononga he hala, pe te mau fononga ki ʻuta, pe te mau fononga ki tahi. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Pea neongo kapau ʻoku puputuʻu homau ngaahi loto mo homau laumālie, ʻoua pē naʻa ngalo e fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻaho pē tolu hoʻo pekia pea ke toetuʻu. Kuo kamata neongo ʻemau fehuʻia pe ʻoku ke ʻi fē, pe kuo fai ʻa e ʻaʻahi ki fonualoto, ʻoku ʻikai te ke ʻi ai. Ka koeʻuhi ʻOtua Māfimafi ko homau kei tangata. Ka mau lotu atu. Hangē ko e ongo ako naʻe fononga he hala ki ʻEmeasi. Fai pē ʻoku ʻikai pē fakakuihi pē hona mata. Fai pē talanoa pē mo e hamumu hona loto. Pe ʻoku ʻi fē. Mahalo pē naʻe ʻi ai e veiveiua. Pe ko e moʻoni ko ē kuo ke toetuʻu neongo naʻa ke ʻosi fakahā ki hoʻo kau ako. Kae fakafetaʻi naʻa ke toki fakahā mai ʻi hoʻo pakipaki ʻa e mā. Ko ia homau moʻui ʻaki. Mau tui fakapapau he efiafi ko eni. Naʻe tali ʻe Kulisi ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko ia kuo mateuteu ai ʻa ʻene fononga. Ko kimautolu eni ʻoku fai atu ʻa e fononga ʻOtua Māfimafi. Tuku muʻa ke mau falala kiate koe. Tuku muʻa ke mau moʻui ʻi he moʻui ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. He ko ʻemau fononga ko eni ʻoku moʻoni e talanoa ʻa e palōfita. Ko au pē taha ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e palani ki hoʻo moʻui. Sihova mei taʻehā. Palani lelei ʻoku ʻikai ko e palani ia ki ha kovi. Ka ko hono tēpū ko e palani ke fakatuʻumālie kimoutolu. Ka ko ʻemau fakafetaʻi ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻikai ko ha palani ia ke fakatuʻumālie kimautolu he koloa ʻo e māmani ko ē. Meʻa kotoa pē ia ki mui. Ka ʻoku ke hanga ʻo fakatuʻumālie ʻa e moʻui ʻo homau laumālie. Ke mau fiefia ai, ke mau feʻofaʻaki ai, ke mau talaki ai e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona he fononga ʻoku mau fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Tuku muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoua naʻa mau lau pē he ʻaho ni ʻa e ngaahi lelei ne mau mātā ai he kaunanga ko eni. Tuku muʻa ke hoko pē ko e ke aka ʻi heʻemau ngaahi moʻui ʻa e moʻui ʻa ko Sīsū Kalaisi. Kapau ʻe pehē, mau malava noa pē ha faʻahinga meʻa pē he māmani ko eni. Ka muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi ʻo aʻu atu ʻa e lotu vaivai ko eni ʻi siʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Pea mo e kāinga ofi hono kotoa pē ʻi he toto. Pea mo e lotu maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ke kau mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakanonga kimautolu ʻi he kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Ka mau nofo pē he taimi kotoa pē. ʻOfa atu kiate koe pea mau ʻofa ki homau ngaahi kaungā, kaungāʻapi, kaungā fononga. Pea te mau mavava ʻi hono talaki mo hono fakangoongoleleʻi pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu, toenga e fatongia ʻoku hanga ki ai he teuteu fakahekeheka ʻo e kaunanga ko eni. Tuku ā ʻOtua Māfimafi ke kei langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina mai ā ʻa e ʻapitanga ʻo e mamahi ni. Pea mau nofo pē ʻo kukukuku ʻemau ngaahi lelei mei hoʻo ʻAfio, ke tala ai pē ʻa ho langilangi ha potu pē te mau ʻi ai. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau kau fakataha mo e taki, mai sekelitali, mo e kau fefine kotoa pē. ʻO mau salute atu kiate koe, Kulisi. Muʻomuʻa atu ki he ʻapi kuo teu ʻe heʻetau Tamai, ke mau hūfia ʻa e ngaahi fonua kehekehe naʻa ke kau mai he kulupu ko eni. Fakamālō atu. Mālō. ʻA e fiefia naʻa ke ʻomi, ʻa e fiefia ʻia Kalaisi naʻa ke maʻu. Mālō. Kātaki pē muʻa ʻa e fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. ʻOku ou kole atu kia Peata ke meʻa mai muʻa ki heni, ke fai pē haʻatau fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Pea ke haʻu ʻo hivaʻi mai ka tau hiva, ʻo taʻataʻalo ʻaki ʻa e hiva ko e Pehē ange mai te ʻi ai hamau leʻo. Ke mau fai ange ai. Ko koe pē ia ē. Ke mau hiki pē homau leʻo. Pea pē koe ʻolunga hena. Ke mau hiki pē homau leʻo. Fai ʻaki ai. ʻOku ou lotu pē kia Peata, ʻe koe, pea ke puʻia ʻa e ongo fafine ni. Tau taʻataʻalo ʻaki, ke fanongo mai pē ʻa Kulisi. ʻA e hiva. Ke tau fakaʻosi, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e feohi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻi he uitou, mo e fānau paea, mo kimautolu hono kotoa pē. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAfio ʻOtua tō. ʻOku ou ʻoatu ke u hūfanga pē talaʻofa ki he ʻuluaki failotu ʻo e siapaiti ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu muʻa fakamālō. Fakafofongaʻi atu e uitou kae ʻumaʻā e fānau, pea ki hoʻo fāmili. Faifekau, fefine faifekau. Kae ʻumaʻā e houʻeiki fafine kotoa pē ʻo loto Brisbane. Mau houngaʻia ke fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e pikipiki uma naʻa mou fai pea mo e faʻē ko eni. Neongo ʻoku ne tatau mai ʻi hotau lotolotonga. Ko e hangē ʻoku malave mai ʻa e ʻofa kiate au. Ko e ʻuhinga houngaʻia, mahino kiate au ʻo kimoutolu ʻa e ngaahi houʻeiki fafine, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Ka ne ʻomai ʻe he ʻOtua e manavaʻofa ʻo fakateungaʻi kimoutolu. Ko e ngaahi ʻoku mou manatua ʻa siʻi faʻē ko eni. Pea siʻi ngāue lelei naʻa ne fai. ʻOku fakahoungaʻi ʻi he efiafi ni ki hoʻomou tuku hoʻomou taimi, tuku hoʻomou ngaahi ngāue, ka mou meʻa mai ke tau fetākinima ʻi he tali e faingataʻa ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou hūfanga pē he ʻaho takuni. Fakamalumalu atu pē he ngaahi koloa lelei kuo tō mai, tataki he faifekau, kae ʻumaʻā e hoa e kau faifekau, ʻe kia Kasanita mo e kau fineʻeiki lotu, kae ʻumaʻā e houʻeiki fafine kotoa pē ʻo loto Brisbane, ʻoku ou houngaʻia. Fakatauange naʻe hoko e fai fatongia ʻa Chris Moala Tuʻitupou ʻi he lolotonga naʻa ne maʻu ai e moʻui, ke hokohoko pehē atu ai pē ʻa e tau fai fatongia, ʻikai ngata ʻi hono fakafofongaʻi ʻo e kakai fefine kotoa pē mo e ʻaho lotu kuo fokotuʻu, mo e ʻaho lotu ʻo māmani, kae fakamanatu mai he Tonga kotoa pē. Kei hoko pē ʻa e ʻOtua, tokotaha totonu ia ke fai ki ai ʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi. Ko ia pē fakafofongaʻi atu, ka ke hale ai moʻua, fakafofongaʻi atu ʻa e lotu lelei, mou meʻa mai ka mo e faifekau, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē ʻofa kotoa pē. Fakatauange kuo tatau mai ʻa e faʻē ni, tautolu eni ʻoku hokohoko atu e ngaahi fatongia lelei. Ka tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tataki kitautolu ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Leveleva e malanga, kau tatau atu. ʻE kau faifekau, taki hake feʻiloaki, ʻapi tonu atu, ka tau mavahe atu tautolu ki hotau feituʻu ko ē. Kātaki nai. ʻIo. Alice? ʻOku ʻikai tapu ua tolu. Mou ʻofa mai. Mou ʻofa mai, tuku mo tala, ē? Tuku ai ia. Ka ke kalama au, ʻikai ke ha tata, ka ke ka hiva, ka ʻikai pea pea. Yes, we gonna run. Thank you. Thank you. Hello. Please, Irene. No, no, no. Hey, Anna, Anna. Hey, Anna. Thank you. Meant to be. Meant to be. There's no one else. I'm fine. Give me a hand. teunga he pō. Ko e foʻi teunga he faka-Nigeria. Yes. Ko e foʻi teunga ia. She passed away. What is she? Okay. That's the second one. Wait for them to come out. I just want to thank you. A wonderful woman of God. You did so much just with your smile. Thank you for being concerned. My parents. Maybe you can go and say hello to our family. And our sister. It's really rare for us to be. from church from the neighbors. Close your lips. Close your eyes. Wash your hands.